Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. E, hou, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa. Hou ā rātou haere mai, ʻua faʻatae au i te tahi aniraʻa i te faʻatereraʻa o te fenua, hinaʻaro atoʻa paʻi au e haere paraparau i tōʻu mau manaʻo i mua i te ʻōparaʻa ʻaiōanaʻa, te ʻōparaʻa tiʻa o te mau fenua. Nō te parau i tō tātou parau. E, ʻua tae mai te pāhonoraʻa e ʻite fāriʻihia nō te mea, nā te OMS. Nō reira ʻoe i tītau ai ʻoutou. Nō te faʻahaʻamanaʻo riʻi i te tahi mau parau. Tē nā ʻō ra paʻi te parau a te tahi rūʻau o tō tātou tē tū na tōna iʻoa, ʻia tura te taʻata i te ʻāʻia. Te metua i fānau iāna. ʻAita terā parau i faʻaturahia. Faʻahohonu tātou i te auraʻa o teie parau. Teie fenua, tō tātou ia ora, tō tātou metua vahine. Tē tāpapa ra tātou i tā rātou faʻanahoraʻa. Fārerei au i te mau taote, nō roto i te tāʻatiraʻa o te mau taote o teie nei ao, tē parau ra paʻi au ia rātou, ʻa 50 tiʻahapa matahiti i teie nei, ʻaita e fare rāʻau i Faʻaʻā nei, ʻaita atoʻa e taote. Tē ora noa ra hoʻi te taʻata i tāna faʻanahoraʻa, te mau rāʻau o te fenua, tē ʻamu noa ra i te māʻa o te fenua. Teie mahana, e pae fare rāʻau i Faʻaʻā nei. E ʻaita i te hia rahiraʻa taote i te roa i tai. Roto i te tahi hiʻoraʻa vitiviti nā reira vau i te parau. ʻAi, mea, roi nei hei mai, fare rāʻau. ʻUa ʻite ānei te taʻata e aha terā mea e hoʻohia ra i roto i te fare rāʻau? E parau paʻi te Marite terā mea drugs, drug store, chemist, pharmacy. E rāʻau taʻero paʻi. E ʻamu i te rāʻau taʻero, nō te faʻataʻero i tō ʻoe tino. ʻAita te maʻi e ora, ʻaita te maʻi e ora. Haere fārerei i te taote, nō te rapaʻau i te mamae, e aha te tumu o te maʻi. Vai noa te maʻi. Tātara iho nei au i te parau o te maʻi o Matiota. ʻUa ʻahuru te parau o te maʻi mariri ʻai taʻata, e te tahi atu mau maʻi. Faʻahaʻamanaʻo ia rātou, te ʻohipa i ravehia e te hau farāni i te fenua o tō tātou. Mai te matahiti 1966, tae mai te matahiti 1994. 30 matahiti. Te haʻaviʻiviʻiraʻahia te nātura. Viʻiviʻi atoʻa te taʻata. Te tauiraʻahia, te huri taʻereraʻahia te parau o tō tātou hīroʻa. ʻAita i faʻaturahia te parau a terā rūʻau ʻia tura te taʻata i te ʻāʻia, te metua i fānau iāna. ʻAita i faʻaturahia. I faʻaturahia. Haere mai nei ʻo tātou faʻanaho ai i tā rātou mau tāmatamataraʻa. ʻEre? ʻO rātou tei faufaʻahia i teie mahana. E hoʻi mai nā tātou, te maʻi e te fifi tā tātou e ʻite ra i teie mahana. Faʻahaʻamanaʻo i teie mau ʻohipa ia rātou. Nō reira i teie mahana, ʻua riro tō tātou fenua ei parataito nō te mau fare rāʻau e te tuʻeraʻa taote. ʻEre? Tāʻu e hinaʻaro ra ʻia tuʻu ʻoutou i te reira parau mātāmua roa, i terā ʻapi mātāmua, ā? Bienvenue au paradis des pharmacies et des taote. Voilà. Terā te mau manaʻo rarahi. ʻA hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia rātou. E tē vai nei te mau rāveʻa ʻōhie roa. E aha terā? ʻEiaha nō te ārai, nō te mito. ʻIa au paʻi terā parau tā te pāpā, prévention. ʻEre, ʻua ārai na, haere na tātou i roto i te ārai, ʻua roʻohia i terā fifi, nehenehe atoʻa e ārai. E, mea faufaʻa aʻera, e mito. Roto ia i te haʻapaeraʻa. ʻO te mea tō tātou tino, ʻaita ʻōna e huru ai i te hōʻē mātini pereʻoʻo mai te reira, mai te mea haru noa ʻoe i terā mātini, peʻipeʻi aʻe, peʻipeʻi aʻe, peʻipeʻi aʻe, e pure ʻōna. ʻEre, tītauhia te mea tūpohe paʻi iāna. E ʻori iāna, faʻafaʻa riʻi. Te tahi ia tātararaʻa o te parau o te haʻapaeraʻa. ʻEre. Te tauiraʻa te parau o te māʻa tā tātou e ʻamu nei, e ʻamu i te māʻa, māʻa ora, te māʻa o te nātura, tā tātou māʻa. ʻEre, terā māʻa tiota faʻaʻore, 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 faʻaʻore tōna parau. Tē vai ra te tiota, tē vai ra te miti i roto i te mau māʻa atoʻa o tō tātou fenua. E ora paʻi tātou i tā tātou iho. Tō te Atua poieteraʻa mai i te fenua tō tātou ai, e te taʻata atoʻa. ʻUa feruri ʻōna i te mau mea atoʻa. Feruri ʻōna i te mau mea atoʻa. Tē hoʻi atoʻa ra paʻi terā parau, i niʻa i te parau pātereareha terā o te parau taote. Terā mai taʻata Hippocrate, le serment d'Hippocrate. Let your medicine be your food, let your food be your medicine. Ce que tu manges, c'est ta santé. Et ta santé, c'est ce que tu manges. Tō ʻoe ea, tā ʻoe e ai. Tā ʻoe e ai, tō ʻoe ia ea. Ea, terā te mau manaʻo rarahi. Nō te mea, te fifi tā tātou e fārerei ra, i ō rātou atoʻa. I ō rātou atoʻa. Terā atoʻa te fifi, te mau maʻi rarahi. E ʻite ora i te parau taote, tā rātou mau faʻanahoraʻa. Nō te mea, tē rapaʻau nei rātou i te mamae. ʻEiaha te tumu o te mamae. Hiti FM, the best vibes.